ситуација е таква да нисмо могли да организуемо долазок неких од ансамбала, као што предходни година и со неки други континенти и широм Европе, така да ове години ќе меѓународен 16-ти меѓународен фолклорен фестивал бити 7 и 8 августа, одржуваќи се овде на Трнопиљском дома културе. Тренутни учесници, оно што би требало да биде каде фолклорен фестивал во питање, су луѓе из, односно фолклорен ансамбл из Монтане, Бугарска, из Македонија Китка из Истибаја, едни и други су долазили ранијих година, наш ансамбл из Лепосевића, такође ансамбл из Владичиног хана, Бојановца, Заечара, Бјажевца и Кладала. Видит ćemo како ćemo ги распоредимо, кажемо два дана ќе бити, значи овие наши ансамбл, три ансамбла из Бугарски, Македонија и наш ансамбл из Лепосевића ќе бити обе вечери, а овие други ансамбли ќе бити по едно вечер, па видит ćemo како ćemo да ги распоредимо. После тога, 9. 7. 11. 8. имамо бесплатне проекције, филмски проекције, у питању су цртени филмови, наконно ќе ќе обавестити у колку сати ќе бити, веројатно негде околу 19 сати. 12. 8. ќе бити проекција домаћих филма. Такође, после тога, планираме ше еден концерт да одржимо овде на Тргу, питању традиционална народна музика, али и шурто не смо договорили, па да остане да видимо да ќе успете да се договоримо око термина и как би то могло да се уради. То е што се тиче програма која организува Дом културе, која ќе организувати Дом културе во оквиру Пиротског лета. Ја верам да ќе остане установе културе имати неки програма, така да ќе Пиротско лето свакако бити во лето. Такође да нагласам да ќе проекти, конкурс кој е расписан за проект Дом култури за 2021 годину, и која чини се до 29. јуна да е трајао. У понедјак ќе бити заседање комисије, па ќе му видите онда дали има неки програми кои ќе бити во оквиру Пиротског лета или су то програми кои ќе се одржати до краја 2021 година.